tere tulemast harjutustundi . Selles harjutustunnis me vaatame, kuidas on võimalik EPANETi tuua sisse näiteks AutoCADi alusjoonist selleks, et seejärel mõõtkavas joonestada selle pildi põhjal torud. Esimese asjana me peame veenduma, et meil oleks AutoLength off asemel just AutoLength on. Sellisel juhul need torud, mida me joonestame, omandavad siis pikkuse vastavalt ekraani koordinaatidele. Kõigepealt tuleb meil siis AutoCADi tarkvaras valida joonis, mida me soovime siia pildi failiks alla ja olgu meil tegemist järgmise võrguskeemiga. Taas väga lihtne võrguskeem, see on siis AutoCADis üles joonestatud tavalist joone ja polujoone käsku kasutades ning lisaks on märgitud nüüd ka meetrites iga toru lõigu peale nüüd pikkus. Selle ülemise torulõigu pikkus on 567 meetrit. EPANET toetab pildifailina nii BMP, bitmap kui ka siis VMF, Windows Metafile, faili laiendiga aluspilte. Meie siin kohal kasutame just VMF faili, kuna see on oluliselt kergem, väiksema faili mahuga. AutoCADis on olemas käsk VMF out, mis võimaldab meil ekraanil olevat pilti välja saata pildi failiks. Enne kui me seda aga teeme, me peame olema veendunud ühes AutoCADi süsteemi parameetris. Ja see süsteemi parameeter muudab X ja Y telje suhet, nii et kui me seda ei ole eelnevalt paika pannud, võib juhtuda, et meie pilt on kokku surutud just Y telje sihis. Selle vältimiseks me lööme kõigepealt sisse AutoCADi käsu VMFBKGND Enter ja veendume, et selle süsteemi parameetri väärtus oleks ONi peal. Löön sisse ON ja seejärel Enter. Tegemist on parameetriga, mille vaike väärtus AutoCADi versioonis 2000 peaks olema ONi peal, aga hilisemates versioonides on ta alati OFF. Ning see parameeter on siis faili parameeter, nii et iga kord, kui me VMF out käsku hakkame kasutama, peame me kontrollima, et see oleks kindlasti ONi peal. Kui seda oleme teinud, siis võime kirjutada nüüd VMF out käsu, seejärel jällegi Enter, mis järel me saame valida asukoha, kuhu me soovime siis pildi faili salvestada. Paneme talle nimeks lihtsalt tund 09 VMF ja salvestame selle. Nüüd enne kui fail salvestatakse, me saame veel valida, mida salvestatakse ja tõmban siis siin aknaga üle kõikide torude ja nende teksti väljade, et seda infot me soovime siis saata pildi faili ja Enter. Enne veel, kui me läheme nüüd EPANETi tarkvarasse ja selle pildi seal sisse loeme, tuleks tähelepanu juhtida asjaolule, et mõistlik oleks hoida siin AutoCADi tarkvaras valget tausta, sest juhul kui me saadame selle pildi välja nüüd mustalt taustalt, siis EPANETis tuleb see pilt ka musta taustana sisse ning meil on üsna kehva neid torusid sinna peale joonestada. Nii et enne eksporti muuta ära tausta värv valge peale. Nüüd avame uuesti EPANETi ja EPANETis on pildi sisse toomiseks käsk View Backdrop Load. Klikin siin peal ja seejärel saan juba valida siis meie poolt eksporditud VMF-faili. See on see tund 09 VMF. Seejärel Open. See on meie sisse toodud pilt. Nüüd see pilt tuleb panna aga EPANETi koordinaatides siis õigesse skaalasse. Skaalasse selles mõttes, et kui me hakkame siia torusid joonestama, et nad ka tuleksid sellise pikkusega, nagu siin on märgitud. Nüüd selle tegemiseks on ka EPANETi help-failis vastav juhend. Meie siin kohal kasutame ühte Exceli tabelit, mis on tehtud just selle help-faili põhjal. Teen lahti siin korra Exceli tabeli ja mis moodi on võimalik siis pildi koordinaadid meil nüüd paika seada. Kokku on selleks 6 sammu ja esimene samm tähendab seda, et ma valin nüüd AutoCADi tarkvaras sellel joonisel mingit 2 punkti. Teine punkt on see, et ma laen pildi sisse, see on meil tehtud. Kolmas punkt on nüüd, et ma vaatan nüüd nende punktide koordinaate EPANETi tarkvaras ja kirjutan need üles, mis siis hetkel on nüüd. Seejärel neljas punkt arvutatakse meie eest. Viiendas punktis ma kontrollin nüüd siis EPANETi joonestamise ala koordinaate. Kollased on siis vaikeväärtused ja rohelised on meil uued väärtused, mis tuleb siis hiljem sisse lüüa. Kõigest järjekorras. Kõigepealt valime kaks
koordinaati, siis autokäädi joonisel. Esimene punkt XY-koordinaat ning teine punkt XY-koordinaat. Avan uuesti autokäädi ja kasutan siin käsku ID käsureale sisse lööduna. Enter. Need kaks punkti tuleks valida niivisi, et nad moodustaksid mõtteliselt meil siis tervest võrgust mingi diagonaali. Sellisel juhul, kui need valitud punktid ei asu ühel sirgel, meie pildi skaala täpsus on oluliselt parem, sest arvestatakse ju siis nii X kui Y koordinaati. Seega valime näiteks selle esimese punkti siin all. Klik. Ja nüüd, kui ma sisestasin käsu ID, näitab AutoCAD mulle selle punkti koordinaate. Kopeerin need koordinaadid siin, x kõigepealt, ja kopeerin selle nüüd siia Exceli tabelisse. XA ja YA võtame siit kõigepealt, copy ja seejärel ka siia. Paste. Nüüd pean valima ka teise punkti. Taas lähen AutoCAD-i ja teise punkti siis võtan parema ülaserva. Jällegi käsk ID, Enter, klikin siin ülemises punktis ja võtan väärtused. X kõigepealt siis 620, seejärel Y 382, copy ja kleebin siia. Nüüd me oleme need punktid AutoCAD-is võtnud. Me peame nüüd vastavusse seadma vastavad koordinaadid hetkel, mis meil on EPANETis nendes punktides. Ja kuna me valisime meelega AutoCAD-i joonises just niinimetatud torude ristumispunktid sinna, kuhu tulevad ka sõlmed, siis on meil EPANETis neid oluliselt lihtsam ka valida. Avame EPANETi tarkvara ja suurendame ennast siia alumisse vasakusse nurka kõigepealt. Ühel hetkel lisan nüüd siia sõlmpunkti, klikin siin Junction ja panen ta võimalikult täpselt siia nurka. Nüüd suurendan enda joonist nii kaua, kuni mulle selleks võimalus antakse. Kui enam suurendada ei saa, siis on siin see töövahend hall. Ja võin natukese võibolla seda punkti veel siia sinna nihutada. Kui punkt on paika pantud, teen sellel topeltkliki ja võtan nüüd selle punkti hetke koordinaadid nüüd siin EPANETi tarkvaras. Need on siis siin X ja Y koordinaat real. Teen parema kliki copy ja nüüd selles Exceli tabelisse kirjutan siis esimese punkti X-i koordinaadi, esimese punkti Y-ki koordinaadi ja teise punkti samamoodi. Nüüd põhimõtteliselt meil seda punkti hetkel vaja ei ole, nii et ma võin selle ära kustutada lihtsalt delete klahvi vajutades. Ja kõigepealt suurendan oma võrku üle ekraani ja suurendan nüüd ennast siia paremasse ülanurka. Jällegi suurendan ennast nii kaua, kuni mulle selleks võimalus antakse ja lisan siia nüüd sõlmpunkti. Mõistagi on meil võimalik koordinaadid lugeda ka nii, et ma olen hiirega mingis kindlas kohas, hiire kursoriga siis, ja võtan siit alt need koordinaatide väärtused. Kuid see variant, mida meie praegu teeme, on märksa täpsem. Kui sõlm on lisatud, teen topeltkliki ja võtan jällegi siit koordinaadid ning kopeerin need nüüd Excelisse. YK ja kopeerin siia nüüd. Seejärel võin selle akna siin sulgeda ja taas selle sõlme ka ära kustutada. Delete klahvi. Taas suurendan oma mudelit üle terve ekraani. Nüüd järgmine etapp on vaja meil need arvutatud ekraani koordinaadid EPANETi tarkvarasse sisse viia. Ja seda me saame teha siis siit menüüst View ja Dimensions. Nüüd iga kord, kui me hakkame midagi joonestama EPANETis, on meil vaikimisi alumine vasakpunkt ja ülemine parempunkt. Kui me ei ole seda dialoogi vahepeal siin kasutanud, siis on nad vaikimisi alati 00 ja 10000 10000. Nii et need numbrid, mis meil siin hetkel ees on, just hetkel ees on enne skaala muutmist, peame me sisestama nüüd selles Exceli tabelis kastidesse X1, Y1, siin kollased kastid 00 on see alumine vasak ja ülemine parem on siis see 10000 10000. Kui need on ka sisestatud, siis me saame nüüd lugeda juba uued väärtused. Need on siin siis arvutatud välja nüüd kasutades valemeid, mis on siin toodud ja mis on toodud ka help failis vastavas juhendis. Nii et võtame siit väärtuse, kopeerime EPANETi tarkvarra Y-koordinaat, kopeerime parem klõps, paste, ja ka siis ülemine parem punkt, kopeerime parem klõps, paste, ja Y-koordinaat,
parem klõps ja paste. Need seaded ei ole meil hetkel olulised, seejärel klikin OK. Just kui midagi nagu ei muutunudki, aga tegelikult, mida nüüd tehti, muudeti selle pildi asetust nüüd EPANETi koordinaatide suhtes. Kui see on nüüd tehtud, siis me saame kontrollida, kas tõesti see pilt nüüd vastab sellele, mis nüüd meie poolt joonestatud torude pikkused hakkavad olema. Sisuliselt me oleme lõpetanud nüüd joonise skaala seadmise ja me võime nüüd sellele pildile hakata joonestama torusid. Mõistagi ennem lisame sõlme. Näiteks lisame siia alla horisontaalsele joonele kaks sõlmpunkti ja lisame siia vahele nüüd ühe toru. Vaatame, mis on selle toru pikkus. Klikime siin Select Object, seejärel doppelklik torul ja me näeme, selle toru pikkus on 459 meetrit, mis on päris ligi lähedane sellele, mis on tegelikkuses. Me saame natukese seda kindlasti parandada, kui me paneme oma sõlmpunktid täpsemini, ma suurendan ennast ja te näete, et kui ma nihutan nüüd seda punkti siia paremini natukese, siis mul on ka toru pikkus hoopis parem. Ja see toru pikkus muutub just seetõttu, et meil on siin see auto length on. Juhul kui ta oleks office, ei muutuks see. Ja teeme seda sama ka paremas otsas, vaatame, kas saame ka siin seda sõlmpunkti natukese nihutada paremini. No õnnestub küll, jah. Ja toru pikkus on nüüd isegi hetkel täpselt 457 meetri. Nii et meie skaala seadmine õnnestus, võime nii öelda, kuid igaks juhuks teeme ka kontrolli, et meie diagonaal oleks nüüd sellise pikkusega, sest kui me x-telje sihis nüüd on skaala õige, siis peame ikkagi kontrollima, kas ka y-telje sihis oleks õige ja kõige paremini esitab seda siis see diagonaal, mis esitab nii x-i kui y-i telje korrektsust. Ma lisan kõigepealt see ülemisse punkti veel ühe sõlme ja seejärel lisan nüüd siia ühe toru. Ja selle toru pikkus on hetkel meil 549,28 meetrit, aga kui ma suurendan ennast nüüd siia ülemisse paremasse nurka ja redigeerin selle sõlmpunkti asukohta, vaatan nüüd toru pikkust, on 549,5 meetrit. Päris hea tulemus. Nii et taas lähen nüüd üle ekraani oma mudeliga ja võiksin jätkata siis torude ja sõlmede lisamist, kuniks on mul terve võrk välja joonestatud. Et sellisel viisil on võimalik meil nüüd kasutada mõnda olemasolevat projektioonist ja tuua see EPANETi tarkvarasse sisse. Seda me saame siis tuua veel kord VMF faili kujul, aga ka PMP faili kujul. Nii et kui siin vaadata Open a Backdrop Map, siis on nii PMP kui ka VMF. On lisaks ka EMF fail. Aga meeles tuleb pidada, et PMP failid on üsna mahukad, eriti kui me soovime sellel pildil näidata head resolutsiooni. VMF on aga siis vektorgraafiline vorm ja kui me suurendame enda pilti siin, siis ei teki meil selles toru joonises siin astmeid sisse. See on just siis taustapildi mõttes. EPANETi tarkvaras ei ole võimalust, et me selle näiteks AutoCADi faili otse sisse impordime. Kui me edasites tundides vaatame kommerts tarkvarasid, siis nendel on see lisavõimalus loodud.